Nan dam cio hna maw? Thawngpi 26 July 28 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Laimun Ṭhabor ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. CNF, NUG, KIO le KNU tal in SCEF hruaitu hna le ULA AA hruaitu pawl tonpumhnak an ngei kho. Chin National Front CNF, Kachin Independence Organization KIO, Karen National Union KNU, Karenni State Interim Executive Council IEC, National Unity Government NUG le Committee Representing Pyithaungsu Hluttaw CRPH fonh nih an dirhmi Emergency of a Federal Democratic Union SCEF hruaitu hna le Rakhine ralkap ULA AA hruaitu pawl cu tonpumhnak an ngeih khawh kong SCEF nih nizan July 27 ah an thanh. Cu tonpumhnak cu July 23 ah khan online in an tuah i SCEF ah chairman a ṭuan liomi Ko Ure le ULA AA in chairman Major General Chairman Nai nih a herhmi tehte chimrelnak zong an ngei. Cu pinah Rakhine ramkulh chung i tilian ruang har a tongmi tualchungmi hna cu minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek hna ding kong le sakrem ṭhannak kong zong kan ceihmai i atu lio ramkhel dirhmun kong le hmailei ah pehzulh in rian an ṭuannak ding caah a herhmi pawl kong he pehtlai in lungtho tein le fianghlang ngai in ceihmainak kan ngei kho hna tiah SCEF nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in SCEF hruaitu pawl le Po National Liberation Organization PNLO PNLA, Po National Federal Council PNFC in ṭuanvo ngeitu pawl zong a luancia July 22 ah khan tonpumhnak an ngei i atu lio ramkhel dirhmun kong le hmailei ah pehzulh in rian an ṭuannak ding caah a herhmi pawl kong he pehtlai in ceihmainak an ngei hna tiah theih si. Cu pinah SCEF hruaitu pawl le New State Party Anti-Military Dictatorship NMSP AD, Mon State Federal Council MSFC, Mutlaw State Community College Committee Representing Mul Hluttaw CRMH in ṭuanvo ngeitu pawl zong a luancia July 21 ah khan tonpumnak an ngei i atu lio ramkhel dirhmun kong le hmailei ah pehzulh in rian an ṭuannak ding caah a herhmi pawl kong he pehtlai in ceihmainak an ngei kho hna tiah theih si. Chin hriamtlai phu pawl nih uknak pakhat tangah an um khawh nakhnga minsen thut an duh hlei lo kong Mizoram Chief Minister nih a chim. Chinram chung i a ummi Chin hriamtlai phu pawl cu lungrual tein an um i uknak pakhat tangah an um khawh nakhnga phunghrampi kan ser ko nain minsen thut an duh hlei lo i an al rih ko hna tiah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih a chim. July 25 ni ah an tuahmi Juai hnam pawl mit 2026 ceremony ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih atu bantuk in a chim hi a si. Zoram People Movement ZPM party hi cozah kan si le cangka in Chin hriamtlai phu hna kar ah lungrualnak a um khawhnak ding ca tiin cu phunghrampi cu kan ser hi a si. Chin hriamtlai phu hna cu an hna tla ko nain minsen thut caan a hung phak tikah anmah le mah kar ah kahdohnak a chuak ṭhan tawn. Cu bantuk buaibainak ruangah cun phunghrampi kan suaisammi cu an cohlang kho lo i minsen thut duh loin an el peng rih hi a si tiah Chief Minister Pu Lalduhoma nih cun a chim. Cu pinah Chinram chungah hin a bik in an dingmi caholh common language an ngeih rih lo caah nihin tiang pehzulh in Kawl holh an hman rih ko. Chin hriamtlai phun hna hi lungrual tein ral an tuk lo ahcun atu bantuk dirhmun chia hi an phan ko lai. Atu dirhmun ahcun Chinram chungah SSPC ralkap nih duhsah tein an hmunram an chuh cuahmah ṭhan hna, tiah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih cun ralrin peknak kong zong a chim chap. Hi kong he pehtlai in ramkhel kong kherhhlainak tuahtu pakhat nih cun a liamcia 2025 kum February 26 ah khan Mizoram tawlrelnak in Chinland Council CC le Interim Chin National Consultative Council ICNCC nih hmunkhat ah i fonh in Chin National Council CNC dirh ding ah hnatlaknak an ngeih kong cathanh an rak chuah hnu 2025 kum July ni 5 ah Chin Brotherhood chungtel CNDF pawl nih SSPC ralkap an um ti lonak CDF Hualngo ram ukmi Rikhodar khuapi an rak kah ruangah kaphnih buainak aa thawk ṭhan. Cu ruangah Chin National Council CNC zong an dir kho thai ti lo, tiah Lungmali Post ah a chim ve. SSPC ralkap nih Khampat khuapi ah ukhruainak an kalpi khawh nakhnga Non-CDM pawl hramhram in an kuat cuahmah hna. NUG cozah nih caan sau ngai chung an uk khawh hnu ah SSPC ralkap nih an uk khawh ṭhanmi Sagaing ramṭhen Khampat khuapi ah ukhruainak pehzulh in an kalpi colh khawh nakhnga Tamu le Khampat khuapi i a ummi Non-CDM pawl cu July 26 ni thawk khan hramhram in Khampat khuapi ah a kalter hna kong tualchung mi hna sin in kan theih. India Myanmar ramri pehtlaihnak caah a biapi ngaimi Kal le Tamu lampi cung um Khampat khuapi cu a liamcia 2023 kum November ni 8 ah khan NUG cozah ralkap hna nih kahdo in an rak lak khawh i kum hnih leng a rauh hnu 2026 kum June ni 19 ah SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan. Cu hnu ah Khampat khuapi pawng i a ummi Chinmi an tam ngainak Kanan khua le Kammaci khua zong atu July thla chungah hin SSPC ralkap nih cun an lak khawh chap tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih cun Khampat khuapi ah hin a kirmi kan um tuk rih lo. Khampat khuapi le a pawngkam ah kaphnih kar kahdohnak a um pah lengmang rih caah kan kir ngam rih hna lonak ruang bik a si ko. Atu hi SSPC ralkap nih ukhruainak an kalpi colh khawh nakhnga Non-CDM pawl hramhram in an kuat pah cang hna i a phanmi zong an um pah cang nain zung pawl tu cu an ong kho rih lo tiin kan theih tiah Lungmali Post ah a chim. Cu pinah Kale Tamu kar kahdohnak ruangah a himnak hmun kawl in a zaammi tualchung mi hna zong a ra laimi August thla chungah khin SSPC ralkap nih kirter dih ding le zung vialte on ṭhan an i tim tiah theih a si. A dang tualchung mi pakhat zong nih thawngpang kan theih ning ahcun August thla thawk in a zaammi tualchung mi vialte zong kir dih ṭhan ding in SSPC ralkap nih timhtuahnak an ngei. Khampat khuapi tualchung mi a tam deuh hi Tamu le Kale lei ah kan zaam hna. SSPC ralkap nih an kan auh tikah an kan kirter ko ahcun kir dih kan hau ko lai tiah Lungmali Post ah a chim ve. Khampat khuapi Kanan khua le Kamaci khua tal in Kale Tamu lampi chung hmun cheukhat cu SSPC ralkap nih an uk khawh ṭhan nain Kale Tamu lampi chung hmun tam deuh cu NUG cozah ralkap le Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih pehzulh in an humhak ko rih. Hi lampi cungah hin nifatin ti awk in kaphnih kar kahdohnak a um pah lengmang rih tiah ralhmai thawnglaknak hrampi sin in kan theih. Nu pakhat tlaihhrem in an thah kong ULA/AA palik nih an tlaihmi hna pa pathum nih an sual an i phuang. Rakhine ralkap ULA/AA nih an ukmi hmunram Rakhine ramkulh Pongnachun peng ah tualchung mi nu pakhat tlaihhrem in an thah hnu ah a ruak vaivuan an timh kong ULA/AA palik nih an tlaihmi hna pa pathum nih an sual an i phuang tiah nizan July 27 ah an thanh. Nu pakhat tlaihhrem in a thattu misual pathum hi Pongnachun peng, Yotayo khua phungki sianginn ah caan karlak chung ralhrial in aa dormi Pongnachun peng, Seinci khuami Maung Ṭe Win kum 37, Maung E cu kum 29 le Maung Tan Su kum 21 hna an si i July 24 ah khan kan tlaih khawh hna. Cu hnu ah chekhlatnak kan tuah hna i atu bantuk in an sual an i phuan hi a si. Cucaah an pathum ning hin an tuahmi sualnak he aa tlak ning tein dantatnak pek an si lai, tiah ULA/AA palik nih an langhter. July ni 18 ni ah khan Pongnachun peng Tanshui khuapawng ah kum 23 upa tualchung mi nu pakhat cu a liang an leh i cikcin in a kut an ṭem buin an tlaihhrem hnuah tuksapur in an thah. Cu hnuah July 22 zanlei sang ah khan a ruak in an hmuh i tlaihhrem in thahnawnnak a tuahtu minung pathum cu July 24 ah khan ULA/AA palik nih an tlaih khawh hna tiah theih a si. A ruak hi zohchia ngai a si. A liang leh buin cikcin in a kut aa ṭem. A sam zong aa tan pinah a hmai le a takpum chungah hin namte sawh aa nak hma pawl hmuh a si i a taksa cheukhat aa hlep. A luancia July ni 18 ah khan a hawile he Pongnachun peng chaklei hmun i an kal lioah Ko Maung Ṭin Win nih hin motorcycle in a phurh i a kalpi. Cu hnuah atu bantuk in a hawile pahnih he an tlaihhrem hnuah tuksapur in an thah hi a si tiah Rakhine hrambuan thawngzamhnak nih an langhter. SSPC ralkap tlakter dingah mino ruattu khuabawi Saw Min le a naupa cu mino cheukhat nih nam in an thah hna. Mandalay ramṭhen Meithala peng Siangkung khua ah hrambunhmi SSPC ralkap tlakter dingah tualchung mi a ruattu hna khuabawi Saw Min le a naupa cu mino cheukhat nih nam in an thah hna kong Mandalay ramṭhen thawnglaknak hrampi le tualchung mi nih nizan ah an chim. Siangkung khua ah hin kum 18 in kum 35 kar mino 475 kan um i thah a tongmi khuabawi Saw Min nih hramhram in ralkap tlakter dingah mino a ruat lengmang hna. Cun ralkap i a lutmi cu nan lu lo man ah tiin innkhat ah thlakhat voikhat tangka a sing leng in a kholh lengmang hna ruangah mino cheukhat an thinhung i July 23 ah khan a naupa he an inn i an um lioah an luhhnawh hna i nam in an thah hna hi a si tiah tualchung mi nih cun an chim. Atu hrawng hi Meithala peng ah SSPC ralkap phuttang Pyitusi training kai dih ding in mino hna cu hramhram in mee zuhter hna ding ah SSPC ralkap nih khuabawi le sangbawi pawl a thlithup in ca an pek dih hna. Cu pinah atu bantuk in nawl an pekmi hna a tlamtling kho lomi paoh cu dantatnak pek an timh hna kong SSPC ralkap nih cun an ṭhihphaih hna tiah Mandalay ramṭhen thonglaknak hrampi nih an chim ve. Yangon ah thingkung purmi nih a kal liomi mawṭaw pakhat a nan i minung pakhat a thi, pakhat nih hliam a tuar. Yangon ramṭhen Bahan peng Sayasan lampi cungah a kal liomi mawṭaw pakhat cu thingkung purmi nih a nanh caah mawṭaw khaltu a nunnak a liam i a dang minung pakhat nih hliamhma tuar kong theih a si. Nizan July 27 zinglei suimilam pahra le cheu hrawng ah khan Sayasan lampi Pale condominium pawngah a kal liomi light truck mawṭaw pakhat cu thingkung pawl nih an nanh tiah theih a si. Mawṭaw khaltu U Caw Tat cu a hmun ah a nunnak a liam colh i a tupa kum 15 ngakchia nih hliamhma a tuar. Suimilam pahra le cheu hrawng ah khan phone an kan chawnh i kan va phak ahcun mawṭaw khaltu cu a thaw a rak dih cang. A tupa cu a kut le a ke ah hliamhma fak tuk lo a tuar. Meithat phu pawl an rak phan i thingkung cu an ciktan hnu ah kan lak hna. Hliamtuarmi ngakchia pa hi Myaungmya in Yangon a rak phan. Rianṭuan dingin nunnak liammi a pate sinah a rak phan hi a si. Ngakchia pa cu zeiruang hmanh kan hal khawh rih lo caah an chungkhar zong kan pehtlai kho rih hna lo, tiah Chetha bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Nunnak liammi U Caw Tat ruak le hliamhma tuarmi a tupa cu Yangon khuapi sizung ah an kalpi hna i hliamhma tuarmi a tupa cu pehzulh in an thlopbul cuahmah lio. Chanchuahnak rian cu meithat zung le Chetha bawmchantu phu hna nih i bawm in an ṭuan i minute 20 hrawng an rau tiah theih si. Saw peng ah SSPC ralkap nih drone in bomb an thlak i kum thum ngakchia tal in tualchung mi pahnih an thi. Magway ramṭhen Saw peng ah SSPC ralkap nih drone in bomb an thlak ruangah kum thum ngakchia pakhat tal in sualnak ngei lo tualchung mi pahnih an nunnak a liam i minung pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar kong theih a si. Langshi khuapi in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap pawl nih July 26 chun suimilam 2 hrawng ah khan Saw peng Ciangkhing khuachung ah drone in bomb an thlak i kum thum ngakchia pakhat le mino pakhat tiin sualnak ngei lo tualchung mi pahnih cu hmakhatte ah an nunnak a liam. Cun a dang pa pakhat zong a vorhlei ke ah hliamhma fak ngai in a tuar tiah Saw peng thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia July 24 ni thawk khan Langshi khuapi in SSPC ralkap thazaang 400 hrawng cu Saw peng chung rallam sial in an chuak i kaphnih kal kahdohnak a um lonak khua pawl zong ah duhpaoh in drone in kahdohnak an tuah. Atu i rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Saw khuapi an phan kho rih lo tiah Neo Tan nih a chim. Chinram thlanglei Mindat le Kanpetlet peng chung kahdohnak ah hin SSPC ralkap a thimi, hliamtuarmi le tlaihkhihmi an tam ngai cang ruangah SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah chih peng pinah Magway ramṭhen lei in ralkap thazaang an chap cuahmah hi a si tiah kan theih. Tualchung mi a that i mei in a khangtu SSPC ralkap pawl nih an tantakmi hna palik pahnih PDF nih an tlaih hna. Magway ramṭhen Paupeng chungah tualchung mi a that i mei in a khangtu rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih an tantakmi hna an kuttang palik pahnih cu tualchung PDF nih hriamnam pawl he an tlaih hna kong Myaing-Garuda PDF nih nizaan ah an thanh. Pakhoku khuapi ah hrambunmi Division 101 in Paupeng chungah rallam sialmi SSPC ralkap le an kuttang palik fonh thazaang 600 hrawng nih an tantakmi hna palik pahnih cu tirawl eidin ding an ngeih ti lo caah an zawt buin July ni 7 ah khan an pawngkam a phanmi tualchungmi pakhat cu facang an hal. Cu tualchungmi nih cun a ṭih hna caah a zaamtak hna i Myanguruda PDF sinah thawng a kan pek. Cu hnu ah Myanguruda PDF nih hmunhma zohfelnak kan va tuah i eidin ding tirawl a ngei ti lomi a zawmi palik pahnih cu kan tlaih hna. Cu pinah SSPC ralkap kuttang palik sinin MA2 zun khat, MA12 zun khat, kuanbawm pariat le kuanfang 300 leng zong kan lak chih khawh tiah Myanguruda PDF nih an langhter. Cu pinah atu bantuk in rallam sialmi SSPC ralkap le an kuttang palik fonh thazaang 600 hrawng nih Paupeng khua pakhat an khangh lio ah tualchung hriamtlai phu hna nih kan hmanmi bomb an i lamh sual caah a thimi le hliamtuarmi an um i July ni 2 ah khan hmunhma thianghfelnak kan va tuah lio ah MA3 zun khat, kuanbawm pathum le ralkap thilri zeimawzat zong kan lak chih tiah Mangoruda PDF nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Bawli.